Si chetongthu pen jongsi ako jongsi kai ateng kai amang ason dothu pulote he. Labang emesen alam lo he. Thik a, chinilo. Lasi mane a video abang ke neli, a video abang ke semarpo, semar pen neli ka-upload aphan, upload po, neli kaningje aphan bor-ipo, ko-an ma ke-un an neli video pa-delete-ji aphansi neli bor-ipo he. Oh, oh. Mane mo ilitum angbong ke ansose si menai Karbi angbong. Si ilitum lapung samjin pen hedi. Mane nangli ta heri denoi, un-an bor-inoi alamthe bom pulo tangte, nangli koson lo ko la kapamepji aphan ke, heri nangkok le pu mati ya. Lasi neli bor-iponpo, ko-an ma ke-un bor-iponpo. De, bor-inon nangli, pini pen abang bong nangli, ekdom un-an ma heri lo penang atum la langpo. Lasi, bang kechokche aphan kejongdun akam helo pirthe joinai akam mati ha. Lasi, kemethang kechokche kejok ta chetheklonglelo lasi nangli la ka, gute alam heri rang samjin pen he di, ke ap sang. Ta, ta. Sose ilitum cherap nanglang tema non ama nangli. La heri pajir mithura he di. Choningri det nang de la YouTuber atum aphan an he. Te alam abang pakli banang, te mili ta charli bom mati. Jirpo atum, neli puthot kevangthu nangkok alamthe abang lapuson helo. Jinu pen Mirmili hala breakup a video, voice record alamthe mesi neli non puthot vangthu nangkoklo. Athema pi apotlo, neli ke Jinu atum aphan pa-viral ji aphan labangso video kasemar kali. Ma neli abang ke Jinu aphan kematha amatsi labangso video abang ke pachini nang pu amatsi ne abang ke labangso video abang ke upload det. Ako puthot komat mane labangso video abang ke download pen upload aret. Lasi kadokave aphan kaningjeji alamthe abang lapuson helo, nanglitum jongsi labangso video jongsi upload bom lang pulote labangso video abang ke ingtonkong. Lasi pini an ke neli lapusonsi ningje ponlo, kadokave aphanta dome thakme. Please pen nanglitum labangso video abang share ik tha, kardom, dome thakme.